No? Tawa ila ato. Kubo-kubo. Tapos ilang dapugan, no? Nindot kayong dapugan ni Badi ba? Sa duta lang. Wala na dapug-dapugan ah. Duta na lang. Hindi po na masakit imong buko-buko sinagdinoko, Badi. Dili po oh, may pungkuanan man. Sa'yo malutoon ka li, Badi? Tangkong ah. Langkong yung malutoon. Tangkong ah. Ilahang kuan guys, oh, banggirahan. Tapos may lubay pa sa idalom. Adi sila sa dalom sa kalubihan. Bye-bye, Badi. Paano dito ka na? Salamat, Badi. Matawak na kami sa suba, Badi. Guys, matabok na kami sa suba. Nabawang guys. Ang dalan pakadto sa amo abad. Badi. Ang dalan diri sa amo pakadto. Masaka pa arang bungyod oh. Tabok suba. Dala ka mo kan. Paklang kalubi oh. Kahoy. Wala na oh. Suba guys. Labang na pata suba guys. Labang na. Labang mi suba guys. Karabaw. Para lang sa kilid ang karabaw. Wala nagtubog. Wala nagtubog ang karabaw sa suba. Ha? May suba guys amo Badi. Damo lumot ang tubig guys. Tabok sila suba. Oh. Hoy, pagdali na kamo, pagdali. Ano naman na nga. Oh, basa gina karon. Kadlong nga. Sige na hindi magpabasa. Why lang ito tani na basa pro. Hindi na magbasa ang imo ba ay. Hampusan ta ka karon. Dira sapa. Tapos dira taklad sa bungyod. Pagdali kay lapad yung suba diri sa mga guys. Magbaha ni ba pating dakuan ni magbaha guys. Kasi hindi na matabukan pag dako ang tubig. Charot. Bye-bye. See you for watching. Paki-share naman sa live guys.